Nos por sinta ku notario Yarzagaray òf un di su koleganan pa firma e dokumento final pa ta doño di boso kas. Mi ke felisitá bosonan p'esei, pa boso persistensia, pa boso sakrifisio di hopi aña i pa kere den e soño di tin boso propio kas. Pabien. Mi ke bisa un rato mas tambe ku bo sa tur e hendenan sintá akinan, señora Wever di FCCA, su koleganan, e hendenan di dip, e notarionan ku kere mi hopi druk, pero e ta bon pa nan tambe, pa e kartera tambe. Pero tambe hendenan di gobierno, nan ta druk, mi no ta duda. Awor ku mi tin e funshon aki, mi ta wak ku nan tur ta druk. E echo ku boso nan warda un ta pasobra nan no ta kier. I p'esei tin bia un hende mester lanta para i bisa boso den tur loke nos ta hasiendo, ban para un rado i keda kla ku e dokumentonan aki. Pasobra e hendenan a kaba di paga, ta warda, nan ta warda p'e dokumentonan kla. I apesar ku tur hende ta drùk, ban djis para un rato i perkurá pa kaba esaki. I p'esei mi ke gradisí mi amigo i lider di partido i lider di gobièrnu Mike Eman pa den tur okupashon i komo un di e promé desishonnan ora el a bira minister a bisa ban perkurá pa tur e hendenan ku ta wardando pa nan kas ban perkurá pa nan hay'é awor aki. Awe ku nos ta akinanan, nos ta den e luna di mart i e luna aki tin un signifikashon speshal pa nos pais. I e aña aki aun mas speshal. Nos ta selebrá kuarenta aña di nos Staats Aparte i sinkuenta aña di nos himno i bandera. I ora ku nos mira i analisá e lucha grandi ku a wòrdu hibá pa Aruba un dia por ta outónomo, e lucha aki a wòrdu hibá ku e pensamentu ku ora Aruba tin mas derecho pa e mes determiná su prioridatnan, temanan esensial pa perkurá pa su siudadania, manera ta un dak ariba bo kabes, no tabata temanan ku Aruba tabatin derecho pa disidí riba nan. Men awe ku nos ta selebrá e momento aki ku nos por hasié posibel ku nos konsiudadanonan ku a kumpli, ku a paga pa haña nan dak riba nan kabes, Nos ta biba tambe ku rekuerdo di un tempu ku hopi di e desishonnan aki no tabata desishonnan ku nos por a tuma. Mi a bin awe ku un pida diskurso di mi abuelo Henny Eman pa nos para ketu un rato pa sa ku lokual gobièrnu ta hasi awe no ta algu ku gobièrnu tin simplemente espasio pa keda sin hasi. Lokual FCCA ta hasi, lokual dip ta hasi, lokual Kadaster a hasi, ta un kumplimentu ku e responsabilidat ku nos tin ku nos komunidat. Mi ta bai les'é un rato, diskulpá ku e ta na hulandes, pero esei ta di Henny Eman na aña bintinuebe, e tempu ei den parlamento nan ta papia hulandes. Pero lo mi traducí parti di dje. El a bisa, Niemand, hoegenaamd niemand, geen bestuur, geen landraad, geen ingezetene heeft de huidige gunstige economische toestand op onze plaats gecreëerd, doch de hand der voorzienigheid. En zulks blijft steeds een zorg van den hemel, die voor geen mens door zijn kunstmatige middelen voorzien kan worden. De landraden zijn er als hoofdzaak om naast het plaatselijk bestuur te zorgen dat wat ons hemelse Vader ons geeft naar verhouding en gelijk wordt verdeeld onder ons volk. In deze geest heb ik mijn mandaat van landraad steeds uitgeoefend, behoud zulks ook voor de toekomst als richtsnoer. Loke man di nos proveedor duna ta locual nos tin cu comparti hustamente den nos comunidad.